Äwa de latste meist krakjt 24 Joa hab ekj de Jeläajenheit jehaut, een Voda to sennen. Un ekj mott sajen, daut jeit werkjlich scheen. Nich aules von Voda sennen jeit scheen, oba Voda sennen jeit scheen. Een Släw, waut ekj jelieet hab äwa däm, es, mie jeit daut sea scheen, wan ekj no Hus kom un ekj weet, daut daut fält aun mie. Onse Famielje, dee deit irjentwaut, un irjent een Wajch komen dee en een Enj, un dan es de schienboare Noot, waut bloos ekj kaun an met de Schekj halpen. Un daut jeit mie werkjlich sea scheen. Oba ekj hab uk jelieet äwa de Joaren, daut Gott haft dänselwjen Velangen aun ons aus Menschen. Hee haft eefach een Velangen, daut wie bie doa komen, daut wie daut aunerkjanen, daut ons doaraun am fälen deit. Ekj denkj aun de Kjinja Israel, aus dee von Ägipten rutkjeemen, un dee wieren nu soo aun daut Mäa, hinja an kjeem de Armee, dee kjeem met Schwieet un met Pieed un soo wieda, un dee wullen kjamfen hia, un foaren endlich daut Wota, waut wullen see doonen? Schlieslich, dee roopten rut no Gott, un Gott rad an. Hee muak daut Wota op, un daut dee doa derchgonen kunnen, un leid an no de aundre Sied, un dan wieren dee doa vesechat. Un weetst waut? Gott well daut vondoag fa die un fa mie uk. Psalm 50, Varsch 15 sajcht: "Roop mie aun, wan du en Noot kjemst, un ekj woa die raden, un du woascht mie ieren." Gott haft vondoag noch emma een Velangen, daut hee well aunerkjant sennen von ons, hee well han, daut wie daut sellen seenen, daut ons aun am fälen deit. Soo, wan du een Voda best, waut du noch mol en Enj best, dan well ekj die Moot toospräakjen. Ooda veleicht best du noch nich een Voda, oba du woascht boolt sennen, ooda du kjanst wäm, waut doa es. Dan well ekj die Moot toospräakjen. Wua emma du best en dien Läwen, Gott well han, daut du daut sust aunerkjanen, daut die daut aun am fälen deit. Roop rut no am, dan sajcht hee, dan woat hee die raden, un de Foljen woat doavon sennen, daut du woascht am ieren. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.